Ciɛ ma̱a̱rä mɛn dɔ̱ŋ bä la̱t yɛ. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Di̱t ni li̱eŋ. Ɛ ruacdä mi ca lat ɛ wal kɛnɛ wä kɛ lɔcdu. Cä lun wä bi ruacni kä diaal bikɛ gua̱c kɛ ji̱ ya, cä lun wä bi ruacni kä diaal bikɛ nhɔk. Ci jɛn. Nyɔk mi tëëk mi lueek raan a raan a lueek bɛ ŋa̱c ɣöö ram mɔ lueek ɛna. Mi kua ben kä topic. Ɛn ca lat kɔ ɛn ci ɛn kɔn a dec cä ja̱ rɛy ruɔ̱ɔ̱k. Ɛn raan a iwɔ ɛn raan Riɛk Macar gua ɛ ta̱thi̱n. But mi ca bi guic kɔ gu raan go̱o̱r malɛ kä ruaadɛ. Cä ben cä rɔ ben cuat jɔk. Cä ben nyuur ala ɣän thilɛ kui̱ci cä wä thi̱n kɔ ŋa̱cɛ ɣöö bä lɛ guic ni malä kä ruaadä. Ɣän mëë latdä jɛ ruac mɔ canɛ lat kɛ ɣöö ji̱n la puɔ̱nydu ji̱n ɣöö i̱ bi tekɛ kɛ mal kɛ raandu ma dɔ̱ŋ lo̱k yɛ rɔ kunɔ. Ci jɛn a latdä. Ɣän ruac mɔ mɛ ba nhial kɛ jɛ mɔ. Wec mi cɔal i̱ Luŋ Cuk a dhɔra. Ɛn fanan, lakin mi tëëkɛ mi tuɔɔk thi̱n, ɛn dee kɛ lueek ɔ, thil ram mi dee kɛ lueek ɔ lä. Kä Luŋ Cuk ci na nyieny thi̱n ala nɛɛ kɔ ala ciɛ mar ni thiäŋ. Ɛn dhol thiäŋ kä Luŋ Cuk ciɛ mar ni thiäŋ cikɛ jiɛn kä Wudiɛɛr. Kä Wudiɛɛr jɛn ci ji̱ IO cikɛ rɔ̱diɛn wä tɔ̱w thi̱n. Ko rɛy county Luŋ Cuk ca käp ɛ kumɛ government. Ɛ kɛn ti thi̱n tɔ. Ci IO kɛnɛ kɛ commissioner yɛn ti wi̱cni wän kä county cikɛ jiɛn cikɛ wä kä Wudiɛɛr. Mëë cikɛ wä Wudiɛɛr cikɛ ko̱r bin kap, cikɛ ko̱r kap wi̱c kä Luŋ Cuk. Lo ɛ kɛn ji̱ cieŋ kɛɛl tɔ te nyieny tɔn. Ɛn mëë kualɛ lat thi̱n ɣöö wut i̱ cual i̱ ko̱r col ɛn ku ko̱r mɛn ku ko̱r lɛ tɛɛr kä Luŋ Cuk ɛn täm. Jɛn wut ɛ naŋ nɛy kä both. Jɛn ɛ naŋ, cɛ nɛy naŋ from Pagak. Ci nɛy wä ni kä both kɛ cok kɔ. Ci nɛy wä ni kä Sudan kɛ cok kɔ. Kän tämɛ bi kɔn lɛ wä rom kɛ jɛ. Ɛ nyɔk kä jɛ ram, ɛ jɛ ran turual, ɛ jɛn turual an ɛ dan ɛ ku kual ŋäth ni jɛ ɣöö kun mëë ku kɔn lɛ deth, mëë ku dɔ̱ŋ kun a la naŋ rɛy Gaa-jaak kun a la naŋ kä both. Ta̱thi̱n kɛ mission mɔ naŋ kɛ nɛy ko̱r col ba nɛy moc ambush kɛ wäär. Kɛ thaak mi cɛ thaak. Ɛn ci duni dee bi na bak. Lo dee bi nɛn ni te ni kɛɛl. Cikɛ jiɛn kɛn turuali. You get? Kualɛ nyɔk ɛ wä yiëëth kɛ kɛ nyɔk. Kɛ ni te ku nyiŋ kä diaal te dɔ̱ŋ kuak lɛ la̱t ku kɛn kɛ lɛ provide kɛn. Ɛn ca guic kɛ ɣöö thia̱ŋ ni ɣöö dee woc ni rɔɔdɛ nɔmɔni. Cɛ lɛ la ko̱r mi go̱o̱rkɛ ni ɣöö dee duɔ̱ɔ̱r dee go̱o̱r thi̱n ni kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ kualɛ wä nyieny kɛ ram mëëdan. Ɛ kula kamanda dä. Cɛ jiɛɛn cɛ wä kui̱ mi kualɛ wä nyieny kɛ jɛ nyɔk. Mëë cɛ tuɔɔk kä bi ji̱ IO bikɛ jiɛɛn kä Wudiɛɛr. Ci kɛn kɛ lɛl cɔl i̱ ji̱ IO min kualɛ lo̱k. Cual kɛ kɛ thiäŋ. Ca wä thiäŋ cikɛ jiɛɛn kä Wudiɛɛr bikɛ Luŋ Cuk bikɛ nɛ bin käp. Ca lɛ lan i̱ jɛ i̱ kɛ ji̱ IO. Ci nɛy te te kä Luŋ Cuk cikɛ rɔ̱diɛn käp kɛ Ciɛ Nyɛ-ja̱a̱ni, kɛnɛ Ciɛ Rɛŋ, kɛ Ciɛ Waw. Ci wut cual i̱ ko̱r col cɛ wä ɛn thiäŋ ca rɔ ben dap mɔ nɛy. Ca rɔ ben dap mɔ nɛy la mɛn dee kɛn ko̱r Ciɛ Waw kɛnɛ thiäŋ kɛ Ciɛ Rɛŋ dee kɛnɛ bi luɔ̱ŋ. Thiäŋ ca rɔ̱diɛn ben dap wä nɛy. Yani nɔmɔ ni cɛ jiɛɛn kä ɣöö i̱ ɛ kumɛ. Cɛ ben thuk duel in tämɛ min kualɛ lo̱k. Kä ɣöö yani mi bi ko̱r bɛ wi̱i̱ a tuɔɔk ɛ gua̱thni ti go̱o̱l. Bɛ ben guut ni kä kɔn bi ɛndɛ bɛ ben te ni kɔn gar. Ɛŋu bi dee kɔn lɛ nhɔk ruac mi ciɛ nɔmɔ. Min kualɛ lat. Kɔn tämɛ ɛn gua̱n ta̱a̱ ran ku kɔn lɛ cɔl i̱ gua̱n ta̱a̱ ran ci jɛn i̱ yiëth kɛ kɔn yiëth ni kɔn kärɔ̱ kɔn. Jɛn kual lat ɣöö Kɔn canɛ mal canɛ jɛ go̱r. Kɛ ɛn mal go̱r kɔn mal ŋot ɛ näk kɔn rɔ kärɔ. Ci kɔn mal go̱r ŋot ɛ näk kɔn rɔ kärɔ. Kɛ thilɛ ram mi dɔ̱ŋ mi yieth kɛ kɔn ni mëë kua ko̱r ma tok ni kɛ 2013. Yieth ni kɔn kärɔ kɔn Nuɔ̱ri cek. Thilɛ juɔ̱r mi dɔ̱ŋ. Mi tëëkɛ juɔ̱r mi ci yiëëdɛ jiɛɛn ɛn gua̱a̱mɔ. Kä ni tin yieth nakä kɛ diɛw jɛ jiɛɛn kɛ sutfa. Mi ni rom kä ra̱ŋ gua̱a̱mɔ. Kä mi cual i̱ go̱o̱th pa̱a̱mi. Kɛ dukduk. Ram mi nyi̱i̱n nɛy kɛ jɛ Buay Rol Nyaŋ ci ram mi dɔ̱ŋ kä tëë kui̱c mi ni. Ɛn te Buay Rol Nyaŋ cɛ jiɛɛn go̱o̱r ni ɣöö bɛ Nuääri tëë dɔ̱ŋ tëë kul yiëëth kɛ kɛ bɛ nyɔk bɛ naŋ bi kɛn kul ya nɛy kɛ kui̱c mi. Ɛŋu go̱o̱r kɔn ɣöö bi kɔn li̱w kɛ därɔ. Buay Rol Nyaŋ ɛ jɛn ɛ te kä dukduk. Jɛn ɛ te kui̱ ra̱ŋ ɛ jɛn ɛ käp ra̱ŋ kɛɛliw. Ni kɔn rɔ ni wal ni mëë ku ko̱r mëë ku tuɔɔk mɛn tämɛ ni kɔn rɔ kɔn thil ram mi dɔ̱ŋ. Kɔn mi kɛn kɔn rɔ lueek kärɔ kɔn thil ram mi dɔ̱ŋ mi bi kɔn lueek. Ko ca kɔn puɔt kɛ mi cual i̱ politik ɛ kɔn ca lɔ puɔt kɛ ko̱r. Kɛ ko̱r ci ɣöö i̱ bi wee kɛ wa no. Ko̱r ɣöö bi ŋa̱c ɣöö nyi̱n yɛn yɛn ɛ ŋa mi nyi̱n yɛn yɛn raandu bi guath ko̱r mɔ. Ɛn gat ciɛ ma̱a̱ri. Mi dɔ̱ŋ bä bi la̱t yɛ jɛn ɣöö lɔcdä ca nhɔk ɣöö bä nyuur. La go̱o̱r ɣöö bä la duɔ̱ɔ̱r. Mi dɔ̱ŋ dee kɔn bath. Okay. Tämɛ ko̱r col i̱ jɛn i̱ mi wä nhiël ɛ tɔ̱ kɛn wä ŋuɔk, wä nhiël ŋuɔk. Cɛ wä wut diɛɛr ɛmɔ kɛnɛ Pakur ɛmɔ ala dho̱r kɔ diaal. Kɛ ɣöö ŋäcɛ kɛ ci nɛ wä thi̱n kɛɛl ɛn puɔ̱ny ɛn ko̱r col jäl nɛ kɛ kɛɛl inɛnɛ kɛ cop. Ci nɛ wä kä wut diɛɛr kɛɛl, ci nɛ wä kä Pakur kɛɛl. Cɛ wä dho̱r ɛ tɔ̱ni mi wä nhial wä cuɔ̱ŋ thil ram bi cieŋ thi̱n. Nɔmɔ ni nyi̱i̱ni ji̱n kɛ gaat wala nyi̱i̱ni ji̱n kɛ ŋa̱a̱ni. Nɔmɔ ni ci mi go̱r ɣöö i̱ ba lat i̱ nyi̱i̱ni na kɛ ja̱a̱ŋ. Ci nyi̱i̱ni na kɛ ja̱a̱ŋ nɛ kidɛ ca kɔn thuŋ kuɔth. Bɛ te kamdan amäni muɔlä. Mɛn kual lo̱k. Ɣöö duɔ̱ɔ̱r bɛ te kam naath amäni run ɛ jɛn lo̱k ni jɛ. Cɛ tuɔɔk kui̱c ben tiɛw kui̱ mi cikɛ ji̱ ben tiɛw, cikɛ ji̱ ben tiɛw nyi̱i̱ŋ kɛ ja̱a̱ŋ no ɛ kɛn ji̱ ben tiɛw kärɔɔkiɛn ɛ kɛn nyi̱i̱ŋ kärɔɔkiɛn. Ɛŋu bi kɔn thuk kɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ därɔ thuk kɔn kui̱c mi thuk kɔn kui̱c mi ɛŋu. Ɛ nyɔk ɛ tämɛ kä Nasir guɔmɛ guic kɛ ni ɣöö dɔ̱ŋ nyieny ni na kɛ ŋa̱n ɛ ŋa ɛ jɛn ŋa kä ɛ jɛn leydan in di̱i̱t ɛ ŋɛth kɔn ni jɛ. Kɔŋ cuɔr a lɛ nyaŋ in di̱i̱t ɛ ŋɛth kɔn ni jɛ min ca lath rɛy diɛɛr ɣöö nyaŋ in di̱i̱t ɛ jɛn tekɛ Nasir. Kɛ jɛ ram mi tekɛ nɛy kɛɛl ni kä both. Okay. Yani mi latdä ci kui̱ kä ɣöö dɔ̱ŋ ci raan dee wä gua̱a̱k wee thi̱n. Dee raan wä gua̱a̱k wee thi̱n but ɛ ɣöö rietdä mi latdä garɛ. Mal. Malu kä ruaadu ji̱ raan bi go̱r ɣöö bi go̱r kä ruaadu. Tämɛ kɔn ɛ pek ɛ mal mi ca wä lat duëël gua̱a̱m mi ci kɔn ti thi̱n ba wä lat ni ɣöö ca mal lat. Iyɔ bä bi mal wä däk piny ɛ ci wä duëël. Bi wi̱i̱ a lip ni mal nath. Kɔn bi kɔn wi̱i̱ a lip ni mal nath. Ɛŋu ci mal wi̱i̱ ci lat ɔ iyɔ ci mal liɛn mi cɛ lɛ path bɛ mal wi̱i̱ ji̱k ci rialikä already. Bɛ nyiŋ wi̱i̱ ji̱k ci rɔ rialikä. Ko dundiɛn mal liɛn ɛ benefit ko. Okay, you accept this, I accept this. You accept this, I accept this. Ci malu ca lan ni kui̱du ko ca inak ca lan ni odi ca lan ni tuk duɔr no. Ɛ lat kɛ ni duɔr a pal kɛ a pal kɛ na nyur kɛ. Baden ni run bi wä tok ni bi kul wä tok ni wi̱i̱ wä lan ni bi wä kol ɛŋ ni nyiŋ ku nyɔk. Iko ca mal lat. Ɛn mal lat dä. Ɛn i̱ ji̱n cieŋni kɛ mal. Ko ɛn mal ɛ go̱o̱ri kä ram ɛ di̱i̱t wumɛ te nhiam mi run wec ji̱ no̱o̱ŋi ŋot ɛ bi nhɔk ni jɛ bä. Ɛ mal an ɛ go̱o̱r kɔn ɛ kä Gat Macar mɛ go̱o̱r kɔn ɛ kä kuäär an ɛ dɔŋ mi ŋot ɛ wee wä no̱o̱ŋi run ŋot ɛ nhɔk kɔn ni jɛ bä. A ji̱ cɛ pen ciaŋ kä ɣöö ko̱ thilɛ mal. A ji̱ cɛ pen ciaŋ kä ɣöö lät i̱ nyiŋku te gɔw kä ko̱ thilɛ mal. Ko̱ ɛ mal ɛ ram ɛ lät mal ɔ ram mi ci ji̱ ci Kuoth Nhial. Ram ɛ bi wee Yecu ram mi cik ji̱. Ɛ jɛn ɛ bi mal lat ɔ mal mɛni ca lat. Ɛn mɛ latdä ni ɣöö kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. A kɔn rɔɔdan ci näk kärɔɔ kɔn kä bi kɔn wee inak kɔn ni ti kɔŋ. No. Kɔn canɛ rɔɔdan ŋa̱c kä ɣöö kɔn ŋa̱ni tëë riet mi a latdä wut in cɔal Buay Ruɔl Nyaŋ. Kä video rɛ ruacdɛ mi a thin mi dɔ̱ŋ cä liŋ ni. Cɛ wee yɛn nuɔ̱ɔ̱ri. Tämɛ cia rɔ däk jiökni nath kɛn yɛn kuli nyieny kärɔɔkun. Yukɛ. Ko ŋäcɛ luɔtdɛ, ŋäcɛ luɔtdɛ ko cɛ kɔn ti kui̱ mi. Ko ram mi ci kɔn ti kui̱ mi ma bɛ lat kisɛ kɛɛliw. Yukɛ. Cɛ wä mi go̱o̱r yɛn ɔ bi yɛn ɛ dee ni dak rɔɔdun jiökni nath ɛ lat dee ni. Yukɛ. Kɛ run wä ko̱r ben run ba wä näk ni gaat ji̱n ɛ guämi dɔ̱ŋ bi wä kä Addis Ababa bi wä lɔ̱ŋ ji̱ ram dɔ̱ŋ ti ko̱r ci ko̱r idäk. But ɛn gaat tin dɔ̱ŋ kulɛ ti nyuurä gaat dɔ̱ŋ ku kɔn kɛ la gaŋ ci kɔn gaŋ ni kɛ. Please. Ɛn kɛ kui̱dä. Thilɛ nuäär mi dee kɔak kɛ yudi. O ta̱a̱ gua̱a̱ business ɛ dee gua̱a̱mɛ. Mi ci raan ɛ cɔl kɛ business bi nɛ wä wɛɛ kɛl bi nɛ tuar kɛl. Dee wä lim ni mal, mal mu ba wä lat run ba wä thuɔ̱k kut ji̱ kɛ da̱r ɔ. Ci jɛn garɛ kɔr rɔ̱dan ci humiliate. Mi lat dee nyɔk ɣöö ɛn tɛn cä lät kä nuääri ŋuankɛ. Ŋuankɛ cɛn bi kuenikɛ. At first mi ɣöö i̱ dɔ̱ŋ i̱ ca nuääri lät kä kɛ ko̱r. I'm there. Mi ɣöö ca nuääri lät kä kɛ ɣöö mi ci duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk. Ɛn la, ɛn da kɔn a wä. Ci ɣöö di. Ci ɣöö cual gua̱a̱r nuäär, ci ɣöö kuɔ̱k ni rɔ nuäär, no. Ɣöö mɛn te lɔcdä. Go̱o̱r ni ɣöö bi nuäär bikɛ gɔw, thilɛ nuäär mi bi kuɔɔk ɛ yɛth, thilɛ nuäär bi li̱w. Nuäär mi wi̱i̱ yɛn wi̱i̱ a gui̱c ni ram mi dɔ̱ŋ bi jiök wanɛ ko̱r, wanɛ ko̱r. Kä thilɛ ɣöö bɛ dee kun bɛ kɛ nööŋni. Thilɛ ɣöö bɛ yɛ naŋ duel wal nikä. Kui̱c ɣöö i̱ ŋu bi yɛ jek run ɔ. Ram mɔ cua jɛ guur. Ni yio̱w te la̱t kɛ ni kɛ kɛ teti cikɛ yio̱w ti dee na wä jiök ɣöö ɛn bä bi nɛ ka̱p run bɛ jäkä yio̱w dɛɛni bi nɛ jäkä yio̱w dɛɛni. Ci jɛn ko̱r, ci jɛn ko̱r nɔmɔ, ci jɛn ko̱r ɛ dɔ̱ŋ ɛ wun ya te thi̱n lɛmɛn del nɛy lɔcda dɔ̱ŋ kɔn wun ti̱ti̱ i̱ bi raan te thi̱n. Ɛn wut mi la wä waŋ ko̱r, but cɛn dee waŋ ko̱r kɛ mixin kɛl, mixin da̱rɛ ko̱r mɔ yɛn dee nhɔk. Ji̱n mi ji̱ ram mi go̱o̱r ɣöö bi nuääri bikɛ yiëëth ɛ. Cu na naŋ kɛ mixin kɛl kɛɛli, cu na naŋ kɛl kɛɛli. Rial rɔɔdu kɛ gɔaa. Kɛ ŋi̱c ni jɛ ɣöö ram bi yɛ rom, ram wi̱i̱ yɛ rom yɔ ɛ nuäär mi ci ji̱ lɔcdɛ. A jɛn lɔcdɛ te ji̱. Kɛ mëë ca guic kä luŋ cuk mëë ca ŋee. Ta gaat marä da̱ŋ dhiec ti ca näk. Gaat marä da̱ŋ dhiec. Gul kɛ ŋuan gat kɛl lɛ damar lakin ɛ cɔny maar. You get. Ba lar i̱ damar bä. Cɔ guɔ̱rä mi tɔt. Bara mi nɛy ti 27 ti ci tha̱a̱ŋdiɛn li̱w kä sijin in tämɛ. Yani mi ci wee guic yɛ kɛ nɛy te bikɛ bi naŋ kä duel wal kɛ nɛy ti ŋäc, kɛ nɛy ti ŋäc ni kɛ cual kɛ raan ni kan wa rɛɛt ŋa garɛ kä ŋu garɛ ŋäc kɛ ni rɔ. Lɛ mɛn tämɛ ka nikä ka duel wal kä Jubɛ. Kula ko̱r teti nɔmɔ ko̱r diɛn. Nɛy te ca moc buɔ̱ɔ̱t. Ka duel wal kä Jubɛ ɛn tämɛ kɛn ji̱ IO tin ca moc buɔ̱ɔ̱t ka duel wal kä Jubɛ ca kɛ naŋ kä Jubɛ duel wal. Naŋ kɛ gaat manikiɛn ti ti kui̱ mi. Cakɛ naŋ i̱ ko̱ i̱ ŋa̱t i̱ cakɛ naŋ i̱ ko̱ i̱ ca wee i̱ nɛmɛ i̱ ko̱r ŋa̱t. No. Ɛ jɛn ɛ guɛcɛ ko̱ kɔn mi jɛn wee banɛ rɔ thuk kɛ jɛ nɔmɔ. Thilɛ riɛk cɛn bi ruac thi̱n lakin cua mi tëëkɛ duŋdä mi la̱tdä. Cua raan ɛ go̱o̱rä ko̱ i̱ bia raan i̱ bia jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ i̱ cu duŋdu cu lɛt. Ko̱ mi la̱t kɛ kui̱c mi gari. Ci mi mat kɔn, ci mi mat kɔn kɔn diaal gari. Kɔn can lɛ guic ni tëkdan gari ɛŋu? Min ci tëkdan jiɛɛk kɛ jɛ ɛŋu? Tëkdan cɛ jiɛɛk di? Te, okay, riet wut mi cɔal i̱ Buay Rɔl Nyaŋ kanɛ min thuk ni. Ngi. Yeah, whatever. Buay Rɔl Nyaŋ cɛ wee ɛn ko̱r ɛmɛ ni mëë tuɔɔk kɛ jɛ ni kɛ 2013. Mi ɛ kam ja̱a̱ni kɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ cɛ thuɔ̱k ni wal ko̱ŋɛ jɛ ɣöö di. Mi te kui̱dan kän dee tekɛ power. Kä mi te ram mi dɔ̱ŋ kui̱dan kɛ ram mi a thi̱n, kɛ ram mi a thi̱n ni ti a thi̱n ti cɛ ciötkiɛn dee lari. Thilɛ ram mi dee kɔn nyi̱i̱ŋ kɛ jɛ mɛn täm. But garɛ mi bä lat yɛ kɔn ci wi̱i̱ a nyi̱i̱ŋ kärɔ̱ kɔn. Kä bi kɔn wee nyi̱i̱ŋ ni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. No, thilɛ ja̱a̱ŋ ti nyi̱i̱ŋ kɔn kɛ kɛ. No, mafi. Ɛ nyɔk ni IO mɛ ku kɔn lɛ lat IO, IO. Tëëkɛ ja̱ŋ mi a leny ni ji̱ni kä IO. Mi a bi position bi jiäkni ni run kä IO more than you. Ji̱ ram mi kuɔl ɛ kueth. Ko IO ɛ position duŋ opposition duŋ government. Mi run bakɛ cäkälunɛ ci bi jek bi ram mi nhiam nuɔr, bi ram mi rɛwda nuɔr, bi ram mi diɔdiɛ nuɔr, bi ram mi ŋuandiɛ nuɔr. No. Bi jek kɛn diaal ca ɣɔŋ kuɛl the same thing te rɛc ɔ, jɛn bi te rɛc ɔ. Bɔ. Ji̱n ɔ ba yɛ ben li̱th yɛn nuɔr kɛl nɛ, no. Cualɛ ɛ party. Mi wen na kɛ jɛ rɛc ɔ ko bi wä ŋa̱t. Ci duŋ nuɔri. Ɛ party nɛni diaal. Mi wi̱i̱ yɛn wä käp yɛ duŋ nuɔri bi yɛ riɛn lo̱ŋ ni nuɔri mi ci rɔ, mi ci wi̱i̱ jɛ kɛn randɛ. Wuni. Bi kɔrɔ dan lo̱k baŋ kɛ däär. Kon tämɛ yɛn ɣa̱c ɣöö mɛni yɛn ɛ duŋ nuɔri, ci duŋ nuɔri. It's for everyone. Ni ta Garang Machar kä sijin. Cɛr mi guɛɛ jɛ ciɛ nhɔk kɔn lɔŋ kɔn nuɔri, but ni ti cual i̱ ciɛ nya dɛŋ ala ja̱ŋ i̱ lo̱k kɛnɛ kɛ lo̱k i̱ jiɛk. Ko ti Garang Machar sijin. Ko ŋäc kɛnɛ ɣöö nɛmɛ bɛ mi dee mi jiɛk nööŋ mi leny ni nɛmɛ ko mɛ ram mi a thi̱n mi ti kui̱c mi dee luɔcɛ dee rɛc jiɛk. Okay. Mi la dee kɔn bä kɔn ni ti cual i̱ nuɔri min dee kɔn ɛlɔ̱ŋ. Ko mɛni ja̱ŋ mi la ja̱ŋdan mi dɔ̱ŋ dee a raandan run. Kɔn ka baap kɛn diaal i̱ ja̱a̱ŋ. But gari tëëkɛ ja̱a̱ŋ ti cɛ jiäk kɛ gua̱a̱m iŋi. Yani ɛn mɛ lat kɛ rɛc mi ŋi̱ci lo̱k kɛn leny kɛn kɔn. Lakin ko kɔn ka baap kɛn kua wä kɛ la wanɛ ko ca kɔn baap kɔn diaal wara kum. Okay. Ɛ baap ɛ jɛ naŋ na. Okay. Ɛ mɛ ŋo̱r ta̱a̱ thi̱n. Ɛ jɛn music. Music kɛnɛ politic thilɛ kɛ dääk gari. Ɛn min kɛt ni ɛ jɛn ɛ lat ɛmɛ. Nɛmɛ dee wä kɛt ɛ tämɛ lat diit kä ŋot ɛ di liŋ ni jɛ. Dee nyɔk ɛ lat di bä ŋot ɛ di liŋ ni jɛ. Thilɛ music kɛnɛ politic thilɛ kɛ dääk. Dääk diɛ ni ɣöö politician käpɛ yio̱w kä government. Kä musician lät ɛ nyiŋ kɛ kɛ wecdɛ gölä. You get? Ɛn mi kä raan ɛ kɔt cɛn dee ben guamɛ mi kä raan ɛ wee tëk mi di̱i̱t mi latdɛ. You get? Ji̱n luek rɔ kä ruadu, step aside from whatever you are doing, 'cause ɛn luek ɛn na cɛn lan ni politic, cɛn lan ni ŋu, ana mal mal politic. Shalla yamutu kullukum. Ma indi haja mam. You get? Thilɛ duɔ̱ɔ̱r kɛ politic. Lakin mi te mi näk na. Ci na dee li̱w i̱ tekɛ politic mi bi nak kɛ jɛ. Ma indi haja ma politic. Lakin mi la̱tdä duundä cua duundä wee a matdä kɛ politic. Ɛn ni cä party dee lɛl kä Nasir ci kä ŋa̱t kä kä Gambɛla kä Addis Ababa. Ci na wee nyiec na kä Nasir. Ci nɛy la ŋa̱r gua̱a̱m ci na wee di. Garɛ ŋun go̱o̱r yɛn kä gar. Ɛn juk yɛ wee nyiec na. Garɛ ŋun gar cie mar gar. Ɛmɛ min lat yɛ jɛ no̱o̱ yɛn. Yɛn nɛy ti but kɛ niɛn ni ciaŋ nyieny na kɛ nɛy ti kɔŋ no̱o̱ nyieny ni kɔn kärɔɔ kɔn näk rɔ kärɔɔ kɔn tɔ. Bas. You get? Ɛn bä mal a ba go̱o̱r. Ji̱n go̱o̱r malu. Ram mi te nhial a ŋäth kɔn ɣöö bi malan go̱o̱r. A go̱o̱r mal, a go̱o̱r malan. Yɔ wä kɔn kɛ mat yɔ bi kɛn a mali. Mɛ la jiɛk kä ɣöö thilɛ kɔn mal piny guamɛ kɛ kɔn go̱o̱r kɔn ɣöö gua̱ndi̱t bɛ te mal nhial. Mafi. Thilɛ peace mi dee la nhial mi ka̱n tok piny. Gua̱ndi̱t bä mi ci kɔn luäk kɛ ɣöö i̱ go̱o̱r kɔn na, go̱o̱r kɔn na ala ni, ala Ja̱a̱ŋ kɛ Tɛ̈t kɛ Equatoria ni kɛ kɔn dee kɛ kulɛ nööŋ gua̱ndi̱t tɔ dee kɛn gua̱ndi̱t kulɛ nhɔk. Kɛ run kɛ ta̱a̱ cieŋä ko ci kɔn kuäär ci kɔn go̱o̱r rɔ kɔn go̱o̱r kɔn Junub kɛɛliw. Mi go̱o̱r kɔn kuäär kä rɔ kɔn car rɔ dan moc kɛ Nuer nation. Bi yɛ rɔ dun nɛ guɔ̱mi ko thilɛ mi gɔaa. Ɛn ba guamɛ thilɛ problem kä raan, thilɛ mi latdä kä raan ba lueek ni yɛ ko garɛ. Kɔn, let's watch out. Min tuɔɔk canɛ jɛ ŋa̱c. A canɛ ŋäc kärɔa kä a ca ŋäc ram mi dɔ̱ŋ. Go̱r ɣöö bi yɛn a ŋa̱c bä. Ɛn panan kɛl mi ci ja nhɔk kä ɣöö mi ci nɛ gaak kɔn raan. Kä bi raan dee yɔ̱t kä wa gaak kɔn ram mɛ ko cia gaak ɛn a jiök no. Cän ɛ go̱o̱r kä ɣöö bi riɛm ran bɛ pɛn kɛ ciötdä. Cu lɛl ruac mi ciën ɛmɔ. Ci ɣöö i̱ dee lɛl kɛ la̱t, panan ti selfish ni tɛ kɔŋ kɔn la na col nɛy di kɔŋ. No. Ɣöö ŋa̱c jɛ riɛk ɛmɔ cɛ bi bin jiäkni run bɛ wä jiäkni ram mi dɔ̱ŋ. Ram mi dɔ̱ŋ ɛmɔ ciɛ ɣɔɔrɔ. Ɛŋu wa gat nath wa ɛmɔ riɛk ɛ jɛ. Ɛn guamɛ ta̱a̱ dueelä. Ta̱a̱ dueelä i̱ yɔ wa wä kä party dee yɔ. Ciɛ bi jek ji̱ ram ɛ ji̱n i̱ mi dee. Ta̱a̱ kɛ crew, ta̱a̱ kɛ ŋa̱n, ta̱a̱ kɛ nɛy ti ŋuan ti ciɛ bi nɛn zatu. Dɔ̱ŋ bi jek nɛy ti tut ti di̱t bi jek ɛn mi tɔɔr rɛydiɛn ciɛ bi jek bä. Lakin riɛk bɛ wä jek ni ram ɛ teti, ram ɛ ruac kɛ raan ɛ cɛk, ram ɛ wä nyieny kɛn raan ɛ jɛ ram bi riɛk ɛ jek. Gar ciɛ mar ɛ gar. Ci pan kä yɛ tëë gar mi ciɛ jiök gar mɛ ma kueth ji̱. Te di kä nɛɛni jɛ gar ti nɛy kɛɛl. Ca jiök gar, don't do this. Don't do anything. Palɛ ram mi kueth a kueth kɛ kueth. You get? Kɛ run riɛk mɔ cɛ bi ben jiäkni. Bɛ jiäkni ji̱ ba yiɛn rol kɛ wa̱i̱ni. Kä ni wi̱i̱ kɛ wee mi bɛc bɛc ca com, ca com, ca com. Mɛ cɛ wä lɔcdɛ. Kɛ ɣöö car ca̱ŋ kɛl thilɛ luɔt. Bi raan ja̱k i̱ ŋak ɣöö mucɛ riɛk. Ɛŋu? Ca jiök ma ni wi̱i̱ yɛn rɛy yiër kɛ wi̱i̱ yiër mi bec bec. Inɔ cu rɔɔdu lɛl baaŋ. Bäth liŋ ni music dee bäth ram mi ci jiök ram mi kuethä pälɛ. Ram mi kuethä mɔ go̱o̱r ni attention dee run bɛ wee ma malic go̱o̱r ɣöö ba mëëdä, lakin I don't want to allow anyone again. Raan a kueth raan mec kɛl dee jek ni kɛ ruat ɛ nyɔk tan. You get? Min ti thi̱n ɛ jɛn ɣöö kɔn mi wanɛ cuɔ̱ŋ ala kɔn. Thil ram mi dee kɔn guiir. Mi wanɛ rɔ nhɔk bä la kɔn ɛ ci kɔn rɔ̱dan wä la̱t ɛ jiäk raar guɔ̱mi. Thil ram bi kɔn guiir. You get? But ko ci kɔn rɔ̱dan jak wä ba kɔn use. Ce̱tkɛ mëë, yani, example, ce̱tkɛ mëë Umar Bashir mëë la use ni dec ni wal mëë ti na kä jalap la use ni gari kɔn kɛn bi la wee nyieny kɛ na tɔ. Ɛ jɛn ta̱a̱ yuɔth kɛ kɔn kɛ yɛn tämɛ, but kui̱ yɛn. La wee kawai ka America mɛ kua black America ni kua kɛ la accept. Kuan use ni kɛɛl kɛn black America ni lo kɛn ku kɔn ku la ko̱r ɛ tɛɛr. You get? Jɛn ɛ kuakä lɛ bi luɔth kɛ jɛ kä America. Wä kɛ la ko̱r ɛ tɛɛr ɔ. You get. But kɔn ɛn tämɛ yi̱n kɔn kärɔɔ kɔn kärɔɔ kɔn ci kɔn lɛ wä tɛɛr ko̱r gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Yi̱n kɔn kärɔɔ kɔn kɛ kɔn i̱ kɔn i̱ yieth kɔn kɛ ni ti kɔn. So. You get. You get. Kɛ kui̱ mɔ garɛ jɛ ruacɛ dɔ̱ŋ go̱o̱rä bä ben com yɛn mɔ. Ɛn kɛ kui̱ video kä dämandan thilɛ mi luɔtdä thi̱n. Latdä ni lɔcdä ko thilɛ mɔ kän a kan ɣɔnɔ ko bä nuɔ̱ɔ̱rä bä kɛ latdä kä kɛ jɛ. Ɛn tämɛ ci ben i̱ gua̱a̱th kä ɣöö garɛ ben i̱ luäk. Mi cia luäk dee lö luäk bä cia naŋ i̱ yɛn i̱ yɛ politik bä. Ɛ mi go̱o̱r ram ɛ jɛn i̱ yɛ politik. Ko ruac kɛɛliw mi wa i̱ wä ni na kä politik ruac kɛɛliw ɛ politik. Mɛ latdä ɛ politik mɛ mɛn guic i̱ ɛ politik mɛ mɛn kɛ ti diaal kɛ politik ni. Okay. Ɛn ci ɛn politician, ɛn panan. Mi ɛn wi̱i̱ a politician run. Bɛ rɔ jek kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ cɛ nɛ kɔn te di̱t ti cɛ kɛ jek ku kɛn kɔn mislead kɛ jɛ. Ɛnɔ. Canɛ go̱r ɔ bä kɛ la̱r duɔ̱ɔ̱r kɛn nɛ kɔn te di̱t ti, but ku kɛn kɔn mislead lɔŋ kɔn generation ɛmɛ. Ci kɛn go̱r ɔ bɛ te mi gɔaa mi nɛn kɔn. Future dan ku kɛn cam ala kɛn, ku kɛn yar ala kɛn. We don't know it. Kɔn pek ko ca wee nyieny na bi dunan wok thin. That's a general kɔn. Kɔn go̱r kɔn o banɛ car agua. Ci guar, kin guar, bro. Wisdom mɛ mi ci kuoth a kami. Leny ram mi ci guar mi ci lat agua. Ji̱ ca juk ŋak mɔ ti kɔn kɛ riɛk kɛ jɛ kɔn i̱ thiec ni riɛk kɛ nhiam. I̱ riɛk ŋu ko ram mi juk i̱ ŋak ti kɔn kɛ riɛk kɛ jɛ. Bɛ yo̱w ba̱ny rɛy ri kɛ run. Bɛ rɔ wä cun. Ɛn tämɛ yɛ ti ŋuan jɛ kɛ nɛn nɛm. Ti dɔ̱ŋ cɛn bo̱o̱thin. Lo mi yi riɛk ji̱ kɛ riɛkdu. Mi lät ni mi gɔaa lät ni jɛ kɛ ni diaal. But mi ci riɛk ji̱ kɛ la ji̱n riɛkdu kä ruadɛ. A jɛn ni go̱o̱r bä lat ni mɛ ma tɔr mɛ. Thank you guys for watching, and I would like to appreciate you guys all. One love so much. Yeah, man.